Chon, phana ko. Hello, ngasotnaobing, aja ina ngasot zatda khalei va hi introduce sāmihaoke. Mister Worreingam Longpi, kachuika kajipada Longpi Khullen, taxi thaowe. Miram thālāk kahai driver akhane, achamla phālāke, ngahān phālāke, awuili ali ngasolaga ride kazat, kika boring masātha thāmane. Boring sālāke jino. Boring masātha thāmane. Mamatuilāk mada. Laga, ngama je kikla avākharar ungki jili na kayangki jili nawui ningli kathāda phaningli khala? Ash. Phālāke ya. Ithumwui vangva avākhararva se, hānglāksa jiakha nation akhawui avāvālāke ya hi. Hai, thāda ithum katonga vākatomsa, ni samphangsa. Cho, ningshire. Cho. Hello, iramnaobing. Aja hi avākharar, avākharar TH Muivah, Thuingaleng Muivah, Ukhrulli ungra chieina ithum hi chi vāyangsāda zatda khaleine. Ringphālāk eina zatda khaleilāke. Excited sāna ali theiki kaji yang. Ithum nganuilakha eina Muivah, Muivah, avākharar, avākharar da shāsinglaga, kachangkhat eina reality eina matheilāk jila, amali, thāda kathei chimang eina vai jila, pao kashāmang eina vai. Achiva kachangkhat eina, kachangkhat eina achak vāthei khuilāk haora. Thāda sākapai hot, thāda iwui kashap hotnalaga alungli vākapai vālaga mina khararngai khararranu, miwui tui poshaingai poshairanu, nganailāk eina vāyangkhuilākra. Sāpaiakha, sākapai eina tangda handshake va sākhuipai hotnara. Thāda mirinli akhashimang samphangki kajina, akhashimang achak theikhuiki kajina. Hili apangnao eina tangda masāzikhuiakha ning makatun, mirinli ning makatun chi akha rāhaora. Chieina achiva, thāda iwui ningla, thāda iwui ningla hope sālāk eina zatdala avākhararli samphanglaga, handshake, apangnaomangla handshake nao ngasingkhuilākra kaji iwui ningli hope sālāk eina zatdalei. Chieina ithum ara hi Ukhrulli kākhavai Shirui eina zatdalei. Shirui eina zatdalei, Langtang, Langtang, Kachamba kānare. Ara khanganaiva chi chukla sāhaora. Ukhrul khanganaiva chi ungkānra. Chieina ara ithum apam chili avākhararli vāyangpai sāhaosa. Ara ma chili ina ngairumda, mathang mathangda kashok kazang chi chitheimimanke. Ngaraisālu. Songsai lapaina kapshung sāngairumda. Rajin Sirusel. Welcome sāda lei. Chi, chi, chi. Hungpung junction lāk chiva, gari achiva mazat kasakna jida. Grave, grave vak jida. Kalaga rā leimiri, leimiri chi vak shanghaosa da zatda khaleina. Bazar mashokshungpaimara gari hila. Bazar mashokshungla gari haihaora. Kaina haora. Gari shongfa shokla road li chotchada. Gari ngachee tumari, gari kachang chang mari. Ithum katamnaobing ngaraida khaleina vākhararli. Katamnaobing hi phalang side side li nganinglaga ya, phanāla, shinada ko hi. Sheba kasābingna, sāthung kasā. Flag akha samphang haira. Hello. Naonaobing line akha, shanaobing line akha da target chi mongmei da hi. Line eina pamda lei. Shuimibing. Pangore ta security check maksam sāpai. In our community. Let us all give a big round of applause to motivate our little angels to proceed in life with their talent. Yurwui vang thuklāk eina seihā sāda leilaga, Varivarana vaokharā akhon chi. Akhon chi kathāda vaorā khala jiakha, he Galilee naobing, Galileewui yaonaobing, nathum mangacheelu. Ina nathumli ngasomira, nathumna yurwui amachi sāngasakra da Varivarana vaokharā akhon hi avākharar inina laa eina khuikasok. We gather here today with heart overflowing to stand in the gap between a painful past and a hopeful future. We lift our eyes to you, the author of peace and source of true freedom, in gratitude and Long live the Tangkhuls and the Naga people! Amen! Long live Nagalim for Christ! Amen! Let us pray. Common ithumwui ngaleili Varivara rāshok khangasak hiwui vang, Avākhara mirinwui vang ningshilāk haira. Avākharali Tangkhulnaobingna leishida present kasā. Ken hiyākha. And the Framework Agreement have laid the foundation for an honorable negotiated political settlement, because the government of India has acknowledged and corrected the fact that we were responsible for the decades old inter-Naga violence military conflict. Kindly allow me to explain the rectification done by the government of India in 2021 peace process. With the signing of the Amsterdam Joint Communique Amendment. First, the recognition and acknowledgement of the unique history and position of Nagaland is an official acknowledgement. It's rather a war of resistance, and therefore being a political conflict needs a political solution. Kachi hi nathumli remind sāluishitda leiye. 27 October thang ngayā 6 PM li ram kachivana meiva shātharung miserlu kachi hi request kasāne. Yarui katongalila ningshihaire. Nathumna kasā khanglaga program hi successful sākhavai da nathumna pammi kahai chiwui vang nathumli Varena makhavāda. Oh, ringphāhaire, aja. Vākhara kong nong ground li program thālāk eina, singkalaga, haklāk eina singkalaga, sākahai katonga chi ringphālāk eina, yanglāk eina yangkhuiye, leishinaye. Vākhara kong chi, thāda, mangshong thāye ithum vang maya. Thāda, phālāk kahai, Tangkhulnao katongali khararchan chi, aja thāda, athumwui, mi, ithumwui chili chili vānganālaga. Tam masang chili zingkum kaje hangphangā, ya? Hangphangā. Hangphangā da phangāwui chili. Ukhrulli. Hanunglaga, awui ramli, awui ramnaobingli, chinaongarābingli, samkaphang atam kaje hi. Khararchan chi phaninglaga leishinada yangkhui chine ya, ringphānaye. Tangkhulnaobingna ali kayākha leishikhala chi, Vākharali kayākha leishikhala chi, aja, thāda, theisamphangai. Proof ne, meeting nathumnala, video, ina video kapsangkahai chi, yangchainnala, nathumnala, theihaora, theileira. Kachangkhat leishiye, Avākharali, Tangkhulnaobing katonga, ithum katongana leishi. Phongshoklāke, mathālāk eina phongshoklāke kaji hi, hāngngaiye. Chieina ngasoda aja, ina angathor, vāuki kaji, akha hāng china mo. Avākharali vālaga, thāda pāng vāsāzakhuilākra, handshake vāsākhuilākra da hāng china mo, phaning china mo, kaphaningla chithāda phaningda rālāk china. Kha masamphangthumane, samphangkhuirarmane. Khiwui vang eina khala jilaga phaning yanglu, i khipāda. I khipā sāda leikhala, i khi sāda leikhala chida. Iwui matik maningli jila ya. Chieina, stage kahakli, athum ngalemli vākida iwui matik maningli wa. Aja changva. Naoda thāda, kakomli, atam kachāli, Khikhala sākhava, chiva chiva akhana kha, aja va yarui chākhawui mangāli, yarui chākha kazip alung chili ina zangki kaji chi, iwui matik va maningmana. Angthor eina, thāda iwui excite sānā kahai mong chi, thāda yaruili phongkashokna va. Masamphangkhuiramna kha, thāda awui azak chi munlāk eina chili lei, kha, khanganai maida va, kha, mayang kha samphanga, ringphānāya. Ara, ringphā chi hilāk haida. Maphongshokra tara khaningli ringphānāda zatda khaleina. Ishi driver va ili ne. Kathā khaleina yo? As, ringphāi, ringphāi. Chotda, chotda. Ma, chotda, chotda. Ringphāla ringphāi. Kathālala. Ya, mirinli thotchan mikahailāka. Ma. Chang ya, pamlai pai lumne. Munlāk eina Avākhararli yangkhuila samphanghaida, ka kopai tangda, nganai khuilāklaga, kashok chila vāyanglāk china. Ma. Chairlila kānhailaga, shenglāk eina yangkhuilākra da, sakchang kahaina. Ma. Jishuli, aruiwui, samphangkhuilākra da, khikha, vaoli do. Zacchaeus. Zacchaeus na. Zingtungli kang kapamlaga. Zingtungli. Chiwui mong eina ya? Kang chiwui mong eina. Chairli kangning. Acha, chairli kangning kayanglāk kahaina. Yanglāk kahaina. Yangnaida. Bana Avākhararli okpaimeiranu, seihā sāmiserse. Cho, mai cho. Cho. Cho, Avākhararli okpaimeiranu, aja ringphānāra kho, na. Cho, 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 cho. Ringphālāk eina vāyangkhuira kho. Ajawui video hi thāda, vlog hi ithum masemsuida masemtheng china. Kha thāda semhainaida ajawui Avākhararwui, ithumwui zimiksho hili. Thāda memory sāpaisa da. Vlog hi thāda semnao, thāda semnao china chili. Mamathālala, nathum saikorana katom milaga yangmikahai chiwui vang ningshinaira. Khanao khanaola video iwui channel hili, Haoram YouTube channel hili, nathumna like sāmilu, subscribe sāmilu, video bing chili comment nathumwui ningkachāng kaphaning, theikakhui chi share sāmilu da, thāda saklāk eina nathumli i hāngkhangaina, ningshinaira. Cho aja, ina, tangao kai, khanaola samphanghaosa, bye bye.